Yeah. Glæsileg solo. Glæsileg solo. Mjög gott, mjög gott. Kekja og spila á iPhone-in. Kekja á iPhone. Með smjúl, hvað heitir það, Ocarina. Smjúl Ocarina. Ocarina. Það er þetta að sjá þetta á ocarina.smjúl.com. Já, ocarina.smjúl. Herra, flott hjá þér, en velkomin í fyrsta þáttin af Helgin. Helgin. Yes, vikulegu þáttur sem þú verður með á akureyri.net. Þar sem við ætlum að stikla á því mest lesna á akureyri.net og bara sína fyndi efni sem við finnum á internetinu. Nefnilega. Hérna, við erum svo sem ekkert að finna upp hjólu með þessu, sko. Þetta er ekkert að nýjasta sem til er, þetta er hellingur af þessu á netinu í dag og mikið af þessu til og margir sem eru að webbast. Hvað er að webbast? Þú voru að segja okkur hinn um það, sko. Og ég meina webbast nú einfaldlega bara fólk að sína stöff á netinu, hvort sem það er vídeo og meina podcast og YouTube og hérna þannig að þetta er alls konar svona skemmtilegt efni, sko. Þetta er bara sjónvarpsefni sem er bara sýnt á netinu. Á netinu. Væntanlega mjög vinsælt allan heim. Ja, mjög vinsælt. Já, margt af þessu er mjög vinsælt og fólk er náttúrulega frægt, eða frægt. Fólk hefur mjög gaman að því að skoða stöff á netinu og eins og menn þekkja hvað best náttúrulega á YouTube. Ja, meina, hver þekkir ekki að fara heim á YouTube fyllirí? YouTube fyllirí. Maður hefur lesið það. Nákvæmlega. Hérna, þeir sem eru náttúrulega að stíða okkur í þessu eru akureyri.net og kemur hugmyndin svolítið skemmtilega út frá akureyri.net. Við erum náttúrulega þáttækundir á akureyri.net. Þessi þáttur er þá í samstarfi við Akureyri.net, Petrómyndir. Við erum sýndur þar á Akureyri.net skástrík Helgin. Sem er sérst nafnið á þáttinum okkar. Já. Sem við dreigjaði því að ég er Helgi Steinar. Já, og ég er Helgi Hrafn. Þannig að við erum tveir Helgar, Helgin. Já, og þeirnir verða vonandi sýndir Helgar. Því að þetta er fræði. Þetta er fræði. Herra, Petrómyndir koma að þessu líka. Þeir séu okkur með spólum og... Spólum og bólum og... Ímislegum varning. Ímislegum varningi. En, fyrst og fremst heimilislegi þættir. Heimilislegi þættir. Það sem við spjöllum saman. Það sem við ætlum að spjalla saman efni á netinu. Já. Einna helst. Og það fyrsta sem er dettur í hug þegar við fara að efni á akureyri.net. Akureyri.net. Það er bíladagar 2009. Bíladagarnir. Sem eru nýlega búin að vera í gangi á Akureyri. Yes. Dagana fyrir 17. júní voru til 21. held ég. Bíti. Ég var nú að sjá eftir taka til því. Á Facebook var nú fullt af fólki sem voru tilbúin að mæta 16. júní. Ja, það sko, fólk kom 16. júní. Þeir hörðustu kom 16. júní. Svo kom 17. júní sem náttúrulega var miðvikudagur. Þannig að lítið jam þá. Fimmtudagur, þá tók bærinn aðeins við sér. Svo föstudaginn þá kom restin af liðinu og bærinn fylltist af úlingum. En þetta er yfirleitt helst helgin. Já, þetta er helst helgin, en þetta er náttúrulega fimmtudagur. Þetta er aðalega föstudagur. Já, svo föstudagur laugardagur. Mestu jammi þá daga. En það eru viðburðir alla dagana, sko. Alla dagana. 17. júní var bílasýning, 18. var driftkeppnin. Föstudaginn var burnout, laugardaginn var spinnan, gullspinnan hjá Ólís. Og sundaginn var rallycross upp í Krúsum. Ok. Og hérna... Eru ekki fyrirtækinn yfir að styrkja þetta? Jú, það er Ólís styrkir þetta og fleiri fyrirtæki. Ok. Svo er sko við Petrómyndum, ég er starfsmaður Petrómyndum og við ákveðum að hérna búið til bíómynd eða heimildamynd um bíladaga. Okay. Og við einmitt postuðum trailer að þessu á akureyri.net. Okay. Og linkunum kom á b2mur og 69.is og fleiri tengla síðum. Flott. Og hérna þessi trailer er 3 mínútur langur og sýnir svona grunninn af bíómyndinni. En hún verður alveg hugsanlega sko við eigum einhverja 20 tíma efni þannig að þetta verður alveg klukkutíma. Þetta er náttúrulega mjög dramatísku byrjir hér á finnin byrjun. Ég klippti þetta í vinnunni bara. Þetta hefur alltaf verið svolítið svona aðeins að dissa löggun og eitthvað svona alltaf á bílutum. Hefur mikið lögur glóbildi. Þannig að ég ákveð að byrja þetta á svo klassiska löggubíl á skoti. Þetta er náttúrulega allt sami löggubílinn en þetta er flott samt sko. Og hérna... Er þetta sem þetta unnið að þér? Já, en ég klippti þetta saman bara. Já. Uppalega væri bara að byrja að leika þannig að klippa. Okay. Og þetta endaði bara að ég gerði heilan trailer í vinnunni. Það er í vinnunni. En hver tekur þetta upp? Er það þú líka? Nei, ég reyndi að fór með kameruna einn dag og myndaði eitthvað smá, en restin er sko tekin upp af Þórallinu í Petrómyndum. Axel Darra, sem að vinna í Petrómyndum. Aldri. Sem eru bæði Sýnir Þórall, sem eru bræður. Þeir myndu þetta Símon. Það hafa fullt af mönnum við vélar, alla bíladagana á myndunni. Og er þetta allt áhugamenn bara? Þórhaldur er náttúrulega að leika sér út í skemmtilega með sína nýja... Já, hann er með nýja Canon 50 sem tekur full HD video. Já. Og er gríðala flott. Við höfum verið að prófa mikið við henni. Netlin kamerugæðanum okkar og
Þetta er töff græja. Þetta er að þetta er að koma. Nú ertu hérna sín, er hérna kemur einmitt klippa frá bílasýningum sjálfri. Já, bílasýningin, 7. júní. 7. júní. Það var yfir 200 farartæki. 200 farartæki. Axel Darri átti með sportbíl. Nákvæmlega hérna að fara inn á Axel Darri, sem einn af þeir sem tekur þetta upp, sem þú sagðir. Sonur Þórðar. Já. Á hvernig bíl? Hann var, já, hann var á Camaro. Hann er á Camaro. Hann er bara byggt af vídeó. Eitthvað SS. Já, en hérna dettu í Við eigum mikið af ofbeldi í vídeóinu. Nei. Og við eigum, sko, Örlífur var einhvern upp á svölum heima á sér og myndaði fullt af ofbeldi á laugardagsnóttina. Já, þannig að hann komið fréttir það á Akureyri.is líka að það voru mikið þetta lögreglan var mjög busy já. Í þessa helgi. Já, og það var mikið ekki það. Þetta er ekki lengur talað einhverja skemmtihelgi. Núna er bara að tala útihátíðina, bíladagar á Akureyri. En löggan skilaði þessu vel frá sér. Var það? Já, hún var ekki mikið að drulla yfir þetta. Nei. Hún sagði, jú, öðverið og eru eitthvað svona. En þeir voru svona að reyna að gera gott lík hún utan. Ok. En það líka er það leðilegt, það var fullt af hóttum bílaðið búið. Þetta er búið að stækka rosalega. Ég man þegar ég var að vinna í Ólís og það er langt síðan. Það er langt síðan, það var þegar ég var í háskólum. Það er fyrstu orðin í háskólum. Það er 6 árum bróður. Ég var að vinna, ég veit hún í sumar, ég var að vinna í háskólum. Nei, ég var að vinna í Ólís. Þá man ég eftir þessu. Þetta er coming soon, við erum í viðræðum með bíó, þeir eru gaman hugsalega sína myndina fyrir okkur. Þetta er á byrjunarstigi. En náttúrulega í önnu frétt á Akureyri.is sem tengist bíladögunum líka. Það er hérna, það var sett að hraða hindranir í gil. Já. Eða hraða hindranir, já, hraða hindranir eins og við þekkjum eru svona aflangar, svona kúftar. Nei, þessar eru ferhindar á tveim stöðum í gil. Svona stórar, kannski. Og hérna, fyrirsögnum Akureyri.is, hraða hindranir vel tekið. Já, það var mikið talað það að þeim hafi verið vel tekið og menn voru víst, já, fyrirsögnin segir það að menn hafi verið sáttir við þessar hraðahindranir. Já. En eins og menn vita, eða þeir sem eru að fylgjast með Akureyri.net, þá er hérna Akureyri.net vel tengdur inn á Facebook líka. Og allar fréttir sem eru farin á Akureyri.net fara eins og status á fansíðu eða aðdáðandasíðu Akureyri.net inn á Facebook. Þannig að menn geta tekið þátt í umræðum og fylgst með því sem kemur inn á Akureyri.net. Hey, við fengum einhver nýju komment. Nýju komment, einmitt á þennan status. Já, það er ekkert þeirra jákvætt. Ekkert þeirra jákvætt. Þannig að við skiljum ekki alveg hversu vel þessum hraði hindrunum er tekið. Ég ætla að lesa tvö komment, okay. Annað eftir Birgi. Okay. Hann skal vera að skipta skoðunar á því. Þetta á fínt yfir bílata, en núna mætti bara að gjössalega að fela þetta. og svo er annað hérna önnur Kolbrún, hún segir, orðið rétt, vel tekið my ass, koma, það eru skelfilega. Það er nú einn af þeir sem segir frá því líka hérna, að menn eru, sko, það eru sumir sem hafa þurft að hægja svo mikið á. Menn að bílar sem eru búið að kýta, þannig bíladagarnir snýst allum að sína flotta bíla, og það eru menn búin að breyta sínum bílum annars líkt. Og menn sem hafa reyna að keyri um þetta, nú eru þessar hraðahindranir svo stuttar, eða sem sagt svo grannar. Að bílarnir sem, að framhluti bíl sem er komin yfir, og menn bílar sem er búin að kýta eru það lágir, þetta bara smellir þetta sko. Rispar alveg bara undan af bílnum. Þeir eru alltaf með aðra hugmyndir, no. Varandi þetta. Já, og varandi dorg, hérna gilið. Varandi gilið, þeir annað, það er að breytta í 30 km götu. Já. Hamar sagði 30. Já. Það er að búa til almennilega hraðahindranir. Já. Eða þá að gera þetta einstundin götu niður. Þessar hraðahindranir gerðum þetta að skapa líka, þú veist, þannig í dag að slysa þetta skilur. Þú ert að keira niður gilið, það er einhver aftar sem keirir ekki reglunum í gilið og þú ert snögglega bremsa út að þú varst svona, myndir ekki alveg eftir hraðahindraninni og ekki sópmynda bílnir. Nei. Þá getur það mikið bíl í rassinn. Beint í rassinn. Út af þú sagði mér einmitt söguna frá því að gamli kallinn væri að fylgjast með kirkjunni. Það var svona, það var svona gamli kallinn fyrir aftan því er ekki að fylgjast með því sem hann er að gera, nákvæmlega. Ekki að horfa á veginn, ekki að fylgjast með hvað hann er að gera. Þá er það hraðahindrun að kenna að hann klessir aftan á. Þetta er náttúrulega falleg kirkja og prýði logo á Akureyri.net, skiljum við. Þetta er gott. En allavega, ég ætla nú að segja samt sem áður, ég ætla að tala það er náttúrulega bara eitt skot úr trailernum. Eitt skot úr trailernum. Nei, það er ekki brjóst. Það er ekki brjóstinn. Það er sem að ég fæ martraðir yfir. Nei. Það er helvítis tippið. Tippið? Það er tippið sem kemur fram í hvað, góðar 2 sekúndur eða 3 sekúndur. Ja, svona 2 sekúndur í myndbandinu. Og hérna, hver er þetta? Það kemur ekki bandinn, hver er þetta? Þetta er Mér skildist að það er ekki mátt segja þetta. Nei, hann, já, er við ræðum þetta ekki bara. Hann náttúrulega sko,
ég labbaði ekki upp á hann og kom bara sýndu mér á því tippið. Þetta var ekki þannig. Já, þetta var ekki þannig. Hann hérna sá mig með kameru og sagði, heyrðu, tippið á mér. Tippið á mér. Þarf að vera landsfrægt. Þarf að vera. Það er svo stórt. Það þarf að vera. Sjástum. Þú ekki að Herri, já, Nei, allavega úr tippi og meira tippatal, við tökum meira tippatal. Er það, við náttúrulega erum mjög duglir af vafranetið, við erum kannski menn sem sita við tölvunar allan daginn. Við vinnum báði við tölvunar. Við vinnum báði frá með tölvunar allan daginn. Þú átt samt heiðurinn á að vera, hvað, 98,9% nörd eða eitthvað? Já, allt í lagi, það er kærlega fyrir það. Ég sit nú frá með tölvunar meðaldalið 14 tíma á dag og þar eru við ekki að ýkja. Nei, Er það að hérna á YouTube kom mjög skemmtileg auglýsing frá Gillette. Já. Gillette, eins og menn þekkja, er náttúrulega hérna. Rakstursvörur. Rakstursvörur. Og þetta vídeo er svolítið skemmtilegt að hérna, þetta varðar einmitt það hvernig raka eigi ekki endilega skegghárin. Þetta er eitthvað kennsluminnband eigi. Þetta er kennsluminnband hvernig raka eigi neðri partinn. Taking care of the hair down there certainly has its benefits. You might say when there's no underbrush, the tree looks taller. Before you start, think about the unique topographical features under your hood. With the right tools, like a Gillette Fusion Power, and some common sense, you'll avoid putting your equipment at risk. First things first, trim, lather up with some shave gel, and ensure you're using a fresh blade. Cool your skin tone and as flat as possible. Don't exert pressure. Let the razor do the work. Use short, light strokes to minimize nicks, cuts, and scratches. Rinse often to keep the blade clear. Once satisfied, rinse off, pat dry, and apply a moisturizer to keep the area hydrated and minimize itching. There you have it. Trim in the bush to make the tree look taller. Now go ahead, be adventurous and have some fun. Egin reynslu. Ertu alltaf sköllóttur? Nei, ég ekkert alltaf sköllóttur. Rakar ekki hjarta? Nei, ég ger heldur ekki hjarta og ég ger ekki hérna sláttu vel neitt að þessu. Það er eins og við. Það snýst ekki það. Það snýst ekki að taka allt í burtu. Það snýst ekki það. Þetta snýst það og sért ekki með frumskó. Það snýst það og sért ekki með frumskó. Þetta trim the buses. Trim the buses og the tree looks taller. Gerir þetta gott sko. Það enda góð saga í kringum þetta trim the buses sko. Nú? Já, ég veit ekki hvað að fara út í hana akkur. Fyrsta þætti sko. Nú, hvað er það? Þú veist náttúrulega hvað ég er að tala. Hef ekki hugmynd, segðu mér. Þetta var náttúrulega þegar að hérna Já, við unnum sér saman í tölvlistanum. Nú, eitthvað. Við kynntumst þar eiginlega. Við kynntumst þar. Fyrir einhverjum Það er sömu 6 árin. Það er sömu ár, já, 6 ár síðan það var. Sama sömu ár ég var í Ólís. Þá hérna byrjar þú í tölvlistanum. Og öðrum degi, þá hérna Öðrum degi, nei. Já. Það var öðrum klukkutíman. Öðrum klukkutíman. Þá ég sett færi á klósetti. Ég náttúrulega fyrir 6 árum ég 17 ára eitthvað. Og ég 18. Það ekki mikið fleiri munur en það. Já, hérna, ég fer á klóstið og þú náttúrulega hefur alltaf stríðin í gegnum tíðina. Nei. Jó, þannig að þú kemur sérst og rykkir upp hörðin. Mastu lásinn hérna í tölvunni á klóstinu. Lítill svona hengigur sem, þú veist, þú getst blási á það opnaði það. Anyway, og hérna, ég að pissa. Þú rykkir upp, snýr mig við. Þess að baka mig og ég hérna megi á vegginu og eitthvað. Gjössalega unprepared, sko. Herru, og svo búið. Og ég náttúrulega sparkaði þér út og kláraði það og veit eitthvað annað þrjá vegginn og svo hérna eftir vinnu þegar skúriðum alltaf eftir vinnu og þá hérna ég að taka til þá kemur Helgi pikkar veist að mér, heyrðu, það eitt sem ég þarf að kenna þú þarft að læra raka þig að neða og jú, þannig að ég var alveg snýrt en ég var nú ekkert sköllóttur skilur snýrtur maður ég verð að standa upp og leika fyrsta klippuna í þessu og við skulum fá hlindir að taka þetta upp. Helgir að kemum pekar svona. Þetta er ekkert flókið. Þetta er ekkert flókið. Þú tekur bara hérna. Leppunum á borð. Krúsjál atriði. Svo tókstu rakka á hérna. Svo tekur ég hérna. Ég var ekki nakin. Ég var í fötum að sína. Tekur hérna frá. Svo bara skefur hægt og rólega. Passar að hafa skinnið slétt. Ég gleymi þessu aldrei. Þetta er eina fyrstu kynnu mínum á því. Já, og það er ekki nóg fyrir það. Það var ekki það að þessu auglýsing hafi kveikt í því. Þú talar um þetta nokkuð helvítið oft, sko. Þú segir alltaf, þú eru komnir í gott glas.
Ég man alltaf eftir ég ekki en... Þú ert að kenna mér að raka mig búkin Þetta var alltaf, þetta var kostulegt Þetta var skemmtileg tími Þetta hérna. Var mjög góð tími og tölvustin var mjög góð tími Ég, þú og Biggi og Biggi Dálsters Og Kitty og Hlynur og allt liðið farið í dag Þetta er gaman Heyrðu, en ef við höldum okkur á svipnum nótur Já, ég verður að þá komið kynninguna að stefni sko. Nú, ok, ekki að þessu Fyrir ekki ég búin að tala mikið sinnstu eitthvað Já, en takt að kynninguna þá Hérna, fyrirsögnin á næstu klippu eða þú veist fyrirsögnin á næsta lið sem þú búin að setja inn í skæla okkar Já Fullnæging svína Réttu titill er í rauninni 10 things you don't know about orgasm okay. Sem það 10 hlutir sem við ekki vitum fullnæðingu okay. og þetta sem sagt, fyrirlestu sem er byrktur á TED.com og það hún Mary Rhodes ef ég ber þetta rétt fram sem heldur hennar fyrirlestu og hérna hún sem sagt, að segja frá 10 atriðum sem við 10 atriðum, ekki 10 atriðum 10 atriðum sem við vitum ekki um fullnæðingar og ef ég maður ég þá er þetta 7. liðurinn sem hún kemur inn á og það sem sagt, fullnæðing svína Og hérna, það svolítið sérstak, fullnæging svína Það sem til könnun í Danmörku sem sýnir fram á það að ef sæðingamaður nær að fá gilda hefur fullnæðingu við sæðingu þá um 6% aukning við fjölda afkvæma okay. frá gildinni Þannig að þetta sem þetta segja í stuttum orðum að ef að hérna, sýnabóndin Já, fer, ekki bóndin, ja, sæðingamaður, frjóteknirinn Sæðingateknirinn, sæðingamaðurinn, sæðingamaðurinn Hérna, ef hann fullnægir dýrinu Já, við sæðingu Þá var 6% aukningu afkvæma Já, hann okay. geta líka hérna, 6% aukningu afkvæma Spila þetta, mér langar, að sjá þetta Alrighty, there is considerable evidence for upsuck in the animal kingdom Pigs, for instance, in Denmark, the Danish National Committee for Pig Production found out that if you sexually stimulate a sow while you artificially inseminate her, you will see a 6% increase in the farrowing rate, which is the number of piglets produced. So they came up with this plan, this five-point stimulation plan for the sows. And they had the farmers, there's posters they put in the barn, and they had a DVD, and I got a copy of this DVD. And this is my unveiling, because I'm going to show you a clip. So, okay, now here we go. See, in the la la, off to work. And it all looks very innocent. Okay, he's going to be doing things with his hands that the boar would use his snout, lacking hands. Okay. This is the boar has a very hard courtship. Þetta bara hýnda fyrirlestur við fáum eitthvað. Nei. This is to mimic the weight of the boar. Bíddu. You should know the clitoris of the pig inside the vagina. So this may be sort of titillating for her. Here we go. Wow, sexy. Lappir alltaf mjög sexy. Komið til fyrir Nei Það var með þess að gera það Er þetta góða búnt sem kemur núna? I love this video. There's a point in this video towards the beginning where they zoom in for a close-up of his hand with his wedding ring, like as if to say, it's okay, it's just his job, he really does like women. Já, þetta er bara að vinna. Þetta er eins og Shelley Boff sagði. Shelley Boff, já. Svo þið var aðeins stökkvað það. Eftir hérna, hann sagði viðtalið eftir Transformers. Já. Hann spurði hérna, hvernig er að þurfa að kissa Megan Fox? Þú sko hann svaraði? Nei. Þetta er bara að vinna. Svalur. Herre, já, þetta vídeo var náttúrulega, já, hvernig fannstu það? Út svo vondur. Fórstu Google og bara, já, Nei, sko, þetta, sko, ef ég á fyrir alveg hinskil, þá er náttúrulega finn ég þetta bara með því að vera Google á reyndinu. Þetta kom náttúrulega inn á Digg. Já. Þetta er inn á Digg.com. Og hérna, það var svolítið skemmtilegt, þetta er náttúrulega 18 mínútna fyrirlestur og þessi bútur 7. punkturinn af 10 er náttúrulega hvað í kringum 10. mínútu eða hvað það er Þetta er náttúrulega æðislegt myndið Þannig að þetta er ekkert auðfundið endilega, en þetta er góður bútur og skemmtilegt að sína Og hérna, þetta er spes Þetta er spes, já
Það eru margir búin að hlæja þessu áður en við fórum og tókum þetta hérna inn. Já, já, vissulega, vissulega. Vissulega. En hérna, yfir í annað efni, yfir í annað efni. Við höfum sem sagt... Hættir í klámuna. Hættir í klámuna, við erum búin í klámuna. Búin með tippið í vídeóinu, búin með tippa... Hvernig var raka. Hvernig var raka og búin með svingna klámuna. Já, flott. Þannig að nú ætlum við að taka smá alvarlega, alvarlegt. Á Twitter, á svipuðum tíma og við erum að tala að hefja þennan þátt. Já. Það nú ekki nema eitthvað sem þrálugstu það var. Það ekki tóra sér að lónt sér. Þá einmitt, þá tek ég eftir þessum, ég ætla að segja einstaklingi því að pottið einhver, afsakið, einhver einstaklingur á bak við þáttinn, nei bak við Twitter. Já. Og sá einstaklingur heitir Laughing Puffin, sem sagt hlæjandi, hérna, hvað heitir þessi fugl? Lundi. Takkleifur. Hlynur, hlynur, hlæjandi Lundi. Og hann sendir inn, þegar sá aðli, sendir inn hlekk. Á svolítið mjög sérstaka sjónvarsþætti einmitt á netinu sem eru hérna þættirnir reyndar komið gegnum icelandreviews.com og það eru þættirnir hérna Circle Drawers sem eru sem sagt, já ég veit ekki hvort ég að kalla miniseries en þetta eru sem sagt mjög stuttir þættir með svolítið stóru leikurum. Já, þetta er íslenskt, alveg íslenskt. Þetta er alveg íslenskt, skemmtilegur frumkvöldur eins og við erum búin að tala um sem eru að koma efni á netið í staðið sem til að nota aðra miðla yes. Og ég meina meðal íslenska leikari er náttúrulega Hilmi Snær, hann er hérna. Ég sé líka hérna að ég er að skoða heimasíðuna Já. Hjá þeim. Já. Það er hérna Steve, það er hérna gaurinn sem leikur í hérna Sopranos. Já, eins og þessu, feiti kallinn Sopranos. Feiti kallinn Sopranos, hann er hérna. Hann er hérna. Hann á rauninni fyrstu kynningur inn í seríuna. Já, nákvæmlega. Og það er einmitt, það er sá hluti þessara sjónvarpsþátta sem við viljum sýna ykkur. Og þeir sem hafa áhuga á frekari eða sem bara fylgjast með þessum þáttum, endilega bara farið inn á hérna vefsíðu hérna þáttana sem heiti popoli.com circledrawers.html. Þetta kemur allt hérna. Ekki hérna einhver stað. Já, hérna. Og hérna, og það er hægt að sjá einmitt þessa þætti sem hafa komið út. Þeir eru búin að gefa út nýju þætti. Og en við ætlum að spila bara fyrir ykkur kynninguna að þáttunum þegar hann hérna Steve einmitt er að segja frá hvað þættinir eru Já. Hlustum á þetta. I don't know about you, but a lot of people believe in angels. A lot of people have ideas about what the afterlife might be like. Well, I'm involved in a new original web series called The Circle Drawers. It's about angels who are stuck in limbo, kind of like God's bureaucrats, and they want to be reborn as humans. I don't really understand it, and I'm not sure if the characters in the show understand it, but it's a really, really well done, cool show, and I hope you check it out and spread the word. Þetta er fróðlegt. Þetta er svolítið skemmtilegt. Þetta er, ég veit ekki, sko, mér finnst þetta nýtt á nálinni. Ég veit ekki til þess að það séu fleiri Íslendingar að spila, eða sett, gefa út svona efni, þá sérstaklega á netinu. Já. Ég náttúrulega vinn hjá hugbúnarhúsi hérna á Akureyri sem heiti Stefna og við erum náttúrulega alfar á netinu, við erum, gerum F-síður alls konar hugbúnað á netinu fyrir fullt aðalum, sérlausnir og annars líkt og hérna fylgist náttúrulega með, hérna hann er sendað mér skilaboð á MSN um það að ég er að sleppa ákveðnum hlut í þættinum eða það að hérna við fylgjumst þetta svolítið með netinu og erum náttúrulega duglegir, við erum náttúrulega margir aðilar í vinnunni sem við erum á Twitter og fylgjumst með þetta svona. En þetta er nokkuð nýtt að mínu mati og ég tel að þetta er eftir mjög spennandi og það eru skemmtilega þetta. Helgi. Fylgjumst með þessu. Ég samt fann miklu flottara íslenskt efni á YouTube. Flottara? Já. Já, já. Þú veist. Það er skemmtilegt. Þetta er skemmtilegt. Þetta eru strákar sem að hérna gerir lag. Lag. Þetta er hérna Það heitir Iceland. Ice. Þetta er hérna, þetta er sérst má finna á YouTube. YouTube, meira á YouTube. Meira á YouTube, það er alltaf YouTube. YouTube er góður vefur. Þetta er hérna, þetta er sérst eftir S. Harks, eða Hákarlanir, kallað sig. Helgi Jean og Hjálmar, þetta er sérst að rapplag. Já. Og einhver, ég ætla bara að leið okkur að sjá þetta, þetta er góð. Eru að dissa hvað? Hvað eru að dissa? Þeir eru að dissa allt bara, hvað allir eru vondir við Ísland. Hvað allir eru vondir við Ísland. Já, þannig að ég ætla að láta þetta vídeo bara rúla hennast nokkast, þetta er bara stutt. Yo, people gotta stop trash talking Iceland, it's not real. Þetta eru hetjur.
Eru hetjur? Ég meina, það er meiri kjark í þess heldur þessu við erum að gera. Stop! You can't fuck with this nation just because the minor rates in inflation. It's crap saying we are broke, thinking national bankruptcy is the way we make a joke. Our business model goes back to our roots with a businessman being wankers in suits, sailing coast to coast, much smarter than apes. But this time they weren't charged with rape. It's only robbing and stealing, wasted on brandy, easy like taking candy from Gandhi. Made out so wealthy, it's no way it's over. The poorest man here drives a Range Rover. Some people got jealous that our currency was fake. We hope they get chlamydia by mistake. Corona is the man when Jonah was sown. The other way around, you can rush your ball thrown. Didn't mess with Iceland. Didn't mess with Iceland. Svo að leið, já, þetta eru hetjur, þetta eru hetjur. Það er hægt að sjá þetta allt svona. Já, það er hægt að sjá þetta bara á YouTube. Já, Iceland. Iceland. Þetta er hérna, þetta er gott rafla. Af hverju viltu ekki taka vof? Er það of nördalegt þess að taka vof við það? Nei, nei, alls ekki. Hérna, mér finnst bara, hitt vídeoðu fyrir ofan. Já, ok. Ok, taktu það, taktu svo, það. Svo okay. Höldum við áfram á YouTube-fyllir í okkar. Höldum við áfram á YouTube-fyllir í okkar. Því að nú erum náttúrulega, eins og þessu, við erum bara að stikla á mjög stóru. Við erum bara að fara alveg frá agri.net og yfir á YouTube. Við erum að nálgast endan á fyrsta hættinum. Já, já, þetta er allt í góðu. Hérna, þetta er Rússland. Rússland. Flottland. Flottland. Já, Ríkland. Hérna, þeir hermdu eftir Bretum og gerðu Russia Got Talent. Sem er bara svona eins og Britnins gott talent og eins og Susan Boyle var í alltaf. Og hérna á YouTube, notabene, þá hérna fann ég link að Pálmar félagi okkar sendi okkur, sem hann hafði logoð okkar. Hann hafði logoð. Hann sendi mér hennar link og fannst þetta vafasamt en samt fyndið. Við erum alltaf að veitum ekki hvort þetta sé fake eða raunverulegt. Hvað veist þér? Hvað heldur þú að sé? Já, spilum við alltaf á þessu veginn. Það seg... er nefnilega ákveðin klipp í þessu sem er svona... Já. Alveg á mörkunum. Þetta er náttúrulega tvær heitir og lagið undir hjá með snill. Það ég segi teknó hóminn sjálfur. Nei, ég er svo herrlið. Ok, þannig kemur þetta. Kemur þetta. Ég held þetta að aðal atrið í þessu sé að hann ætla að skjóta eplið á haustum og gæðina. Hvað þau eru að það? Hann ætla með svaðalegan boga, sko. Dómarinn er þegar fannig að hægja þessu, þetta er aftur og frekar, fyrir þeim. Feiti gæðin í vestinu og með hérna full eggjalega mjög, þannig að hann er ekki að starta. Mundir þú treysta mér? Nei, aldrei, aldrei. Það er ekki að ræða þetta. Þannig kemur. Þetta er viss, þetta er viss. Þetta kemur svona. Hvað gerir? Hann skaut hann. Í haus. Hann hittir ekki helvítis dósina. Þetta, hann hittir ekki dósina. Ég, þetta er alltaf kemur vítt skot, það er fullt af tækningarúðana, það kemur konan hlaupandi að. Þessa, og það margt í þessu sem bendir þess að þetta sé ekki feil. En það er líka eitt atrið í skotin sjálf, hvernig skotið er tekið sem getur bendir þess að þetta sé feil. Sko, einstaklingur sem er skotin, sem það, sá sem á að vera með epli á hausnum, hann er það langt í burtu og það er mjög einfalt að feika þetta. Já, það er mjög einfalt. Það er mjög einfalt. En, það er ekki sem bendir þess að það sé klift á milli. Nei. Það er ekki sem bendir þess að það sé klift einmitt á milli, vegna sem kemur aðlið inn í mynd um leið og hann er skotin í hausinn. Maður spyr sig. Við vitum ekki meira, við erum ekki með fréttir af heilsu einstaklingsins en við vonum nú þess að hann hafi nú lifað þetta. Við erum ekki rannsóknarlögreglumenn. Nei. Herra, ég ætla að bíða með vof. Þetta er að bíða með vof. Þá er næsta þetta. Ok, næsta þetta. Þetta er reynda gott í þetta. Þá er það bara þitt síðasta. Þetta er bara eitt stuttur, hérna svona rúmors, svona sögusagnir. Sögusagnir. Það gáði sögur að það hafi verið frumsýndur nýr M5 bíama. Tvinn turbo. Hvað segirðu? Turbo hvað? Býttu bara að þú byrjar að fara á körfuboltaði. Þá fer ég að posti. Herru, nýr M5, tvinn turbo, Vaf 10. Er þetta einhver svona svipa á Subaru? 600 hestöfl,
Er þetta eins og súpið minni það? Já, súpið þinn er náttúrulega klálega þessu M5. Er það ekki nákvæmlega þessu M5 eða? Eða kannski rafinn þinn, rafbæti þinn, raffjóri. Við erum ekki að ræða bílaflotan í fyrirtíki. Raffjóri, M5, er þetta ekki sami bílinn eða? Herðu. Báðu bláir allan, myndir þessu mér er blá. Besti liður, hangoður. Nei, þú er að klára þetta. Ég er búinn. Þú er að sýna okkur myndina, drengur. Já. Er hann eitthvað öðru sildur eins og fyrir það? Þetta er náttúrulega sögusagn, ég veit eitthvað. Þetta er aftan á hann. Það er ekki þarna síðan. Það er fullt myndum hérna. Nú er það. Já, þetta er flottu bíl, þetta er flottu litur. Já, mjög flottu bíl. Sveð, en þeim er náttúrulega flottu bíl og mjög skemmtileg bíl. Það er ekkert að neita því, sko. Ég er alveg saman að því. BMW eru flottu bílar. Já, þú kaupir stokk BMW sem er 600 hross. 600, ég get alveg gett með 600 hross fyrir svipaðan pening. Já, flott. Þú veist, einhver gæði seldi hross á 8 milljónir og þú veist, hann fann það einhvers staðar út í rullinni. Já, ég veit það. En allan, þetta er enda flottu bíl. En hvað eru þeir að breyta? Er engar aðra rúmur sem það er þessi bara komið nýr eða? Já, ég kemur bara að koma nýr. Hann verður með stærri vél. Já. Hann verður twin turbo. Já. 600 hross. Bíti. 600 hross, það þýðir sig að 600 hestöfl. Fyrri bílinn var hvað, 501 Það er nóum bíla, Ég ætla að ræða eitthvað bíla. Sko, við viljum taka í þáttunum, viljum við reyna að taka ákveðu svona bíó hluta. Bara smá stutt bíó. Þú ekki að tala hvað myndin er, Nei. Við erum að tala gæði myndina, hvort það skemmtilega, leiðilega. Sko, við erum ekki bíó gagnrýnendur. Við höfum ekki, ég þekki allan ekki mikið, ég er ekki mikið, sko, hvernig myndatökurnar eru settar saman, ég ekki hvernig handrítið er gert, ég hef nú gaman að því að sjá hvort okkur tónlist endur. Það er endar tekur svolítið eftir tökum. Þú gerir það? Já, það er svo tökurnar í Transformers 2 eru mjög flottar. Ok. Og margar tökur eru mjög flottar í henn. Ok. Hún er dörfulega að gera svona 96%. En Hangover, voru góða tökur í Hangover? Flott tökur í Hangover, sérstaklega, það er mjög líklegt af svona... Þegar bíómyndi sem ætlum að taka er fyrir þetta Hangover, þú erum báðið búin að sjá hana, og Transformers, sem við fórum einmitt á bara um daginn á hana við... Já, bara í gær, eða fyrradag. Fyrradag. Hangover, sem byrja á henni, eldri mynd. Það er mjög líklega mjög margir búin að sjá hana. Nei, bara, það kemur að fréttablaðinu, stendur bara í auglýsingunu, held ég 50 eða 60 þúsund mann sem eru búin að sjá Hangover hérna á Íslandi, held ég. Síðan hún hófst hér og... Fyrstu tveim vikunum með það, einnig tveim vikunum. Já, þetta er þegar orðin stærsta sumarmyndin, allafana. Já. Ef ekki meira. Transformers ekki mann taka þetta Já, já, Transformers tók náttúrulega þokkalega mikið bara út sko, bara sæll á fyrsta degi. Þeir segja að Transformers 2 hafi tekið bæri bandaríkjunum. Á fyrsta degi. 55 milljónir bandaríkjunum. Á fyrsta degi. Á einu degi. Frumsýningar degi. Hangover. Hangover. Mynd sem fjallar það að þeir færi steggjapartý til Las Vegas. Steggjun. Það eru blindfullir, vaknaðir þeir, mun ekki neitt, var allt í rústi og þeir eru með auka barn og þeir eru með ljónin á klósti. Nei, tígristýr. Tígristýr fyrir ekki, þeir eru með hænu og... Meira. Og þurfa að fara í gegnum alls konar, skulum bara kalla þrautir, já, sem þurfa að fara í gegnum brúður. Til þess að finna brúgumann. Já, brúgumann, já. Það var alltaf tíndur. Ekki brúðuna, brúðuna hefur við þessi. Herru, æðislemynd. Þú verður að gifta þetta að læra þetta. Það sem að stóð uppur á mér er endirinn þegar þeir finna kameruna. Mm. Ah. Og það byrja að rúlla myndirnar. Já, ok, það er alveg blá, það er sko í kreditlistanum. Það er kreditlistanum. Það er must að horfa á kreditlistanum. Must að horfa á kreditlistanum. Ég legg segja ykkur neitt, neina myndir, það er bara must að horfa á hann, hann er algjörst. En, ég get þó satt frá því, þegar ég fór í bíó, það var náttúrulega í Reykjavík, og við hliðin á konu minni, satt 10 ára strákur og pabbans, klukkan 10, að horfa á þessa mynd, Og einmitt í flettingu þessara mynda sem hann er að segja frá í kreditlistanum þá bara fellur andlit stráksins í gólfið. Skrítið. Svolítið skrítið, finnst þið það. Er ekki svolítið fyrirleitt að mæta mér svona ungan strák á þessa mynd? Þið tjekkja á þessu. Tjekkja á þessu. Hugsið um þessu. En Transformers. Transformers, æðislega mynd líka. Geðvik. Þetta er, við fórum náttúrulega að fórum að Transformers 1 saman. Þú erum að búin að sjá hana, við fórum aftur Hún er flott. Ég má ekki segja neitt við bótt. Nei, það er hringurinn. Ég er ekki með hring. En já, samt konur. Já, já, samt konur. Hérna, Megan Fox, hún spilar stórt hlutverk í kynningun á þessum myndum. Já, hún, eins og kona mín sagði, sko, eins og ég voru samt konan að tala. En kona mín sagði, hún er ekki mikið meira heldur en bara að vera mjög sexy. Okay. Mjög sexy. Hérna, það var flott í þessari mynd. Fyrsta skotið Megan Fox, þá var hún að tattúra mótorhjól. Mm-hmm. Og skotið er einhvern veginn tekið svona, hún liggur eitthvað á mótorhjólinu með rassinn til oft í nánast engu stuttbuxum og eitthvað. Stuttbuxum, hún var ekki stuttbuxum, hún var í... Klipnum galabuxum. Nei, hún var í klipnum galabuxum, bara ekki bara mínipils. Nei, það var klipnum galabuxum. Æ, ég man það ekki. Sér sína mynd. Ég var að horfa á konunum mínu og þessu aðri. Sjá það sem mynd hérna.
Ok. Þessi mynd, sjá. Þetta sko. Og hérna, það heyrðist þenni í salnum. Hvað stætti? Það er svona, oh shit. Svona, bylgja upp salnum, að bara, já, sæll. Það er hérna, sátt. En allan að þó, svo þessi ekki nefnir, bara Megan Fox í myndinni. Þá er þessi mynd, eins og bara orðrómunin á netinni búin að gefa til kynna. Og á Twitter. Ef þú fílar fyrstu myndina, þá fílar þessa mynd. Þeir bara, byrja í action. Þeir byrja í action, það er endalaust action, það er endalaust, það er brjálað, brjálaust slagsmál, góð tónlist, góðar tökur. Já, það er bara, snilda mynd. Þetta er góð mynd, ef þú fílar eitt, þá fílar tvö. Herru, snillt. Transformers 2, bara briljant, mælum með henni. Mælum með henni. Allir í bíó. Allir í bíó. Herru. En við ætlum bara, þetta er bara komið gott. Já, við erum búin með fyrsta þátturinn. Fyrsti þátturinn er búinn og hérna, við ætlum samt sem áður. Já. Að vera með svona pínu leik. Leik kannski. En fólk getur sér þetta sendt okkur efni. Já, við sérst erum nú bara að óska eftir ábendingum um mjög fyndið og áhugavert efni. Það getur þess vegna að vera einhver sem þýðir að gera, einhver sem einhver langar að við fjöllum um eða ræðum um. Bara hvað sem er. Hvað sem er, einhver sem þið finnið er ríkst á. Já, og ef að okkur finnst efni áhugavert. Áhugavert, er gott, og byrtu það. Já, byrtu það. Þá farið að gefa eins, Helgin ból. Helgin ból, og við munum senda þér. Við munum senda þér bólinn. Þetta er svartu bólur með logoðan kramar á, þetta var sýni grann hérna. Þessi bólur. Þessi bólur. Og netfóngi sem ég sendið á. Já, Helgin. Helgin. At akureyri.net. Tveimur ennur, Helgi-I-N-N, at akureyri.net. Já. Þannig að endilega, takk í þátt, sendið okkur upplýsingar. Og bara komment eitthvað, bara verðum opnið fyrir öllu. Opnið fyrir öllu. Takk hérlega fyrir í kvöld. Snillt. Bless. Sem við brefum. Bless.